ไอ้ไข่ลกาเปียมิซิลระบบประเทศอิสราเอลบอกคนดังไงคือคลังประไอรันดัมไอ้นั่งประปอนธาตุกาเปียประปอนธาตุนั่นคือปลาสำหรับกาเปียบาลิสติกมิซิลมิซิลระยะจำง่ายง่ายนั่งไอ้สำหรับไอรันดัมคือปลาประปอนลาเซียตุกสำหรับการบังประหาในจำง่ายคล้ายจังจำนวนเดลโดรนหรือมวยก็ครอบมิสไซล์ได้เลยรังบันบันยุคือระบาดเสียจับบันเก้าสับขบวนเพริ่ยจังอิสราเอลมันมีปัญหาไอ้เงินสงอแต่เลยปัญหาได้กาตุกนุเตบ่าเกี่ยวกับติดไอ้เสียต้องขอกดาวนั่นไงเจียปัญหาได้เกี่ยวยังจับอารมณ์เมนเทนហើយអ្វីដែលសំខាន់ដែលអន្តរជាតិកំពុងតែផ្ដោតការយកចិត្តទុកដាក់នោះថាតើប្រទេសអ៊ីស្រាអែលហ្នឹងមានការឆ្លើយតបបែបណាអញ្ចឹងតាមរយៈព័ត៌មានអន្តរជាតិដែលយើងមើលការជជែកវែងឯងការប្រជុំផ្សេងៗហ្នឹងគឺបានដឹងមកថាប្រទេសអ៊ីស្រាអែលតាំងពីរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងការពារជាតិរបស់គេតាំងពីជានាយកប្រដីហ្នឹងបានជាជ័យប្រជុំគ្នាធ្វើការជិតស្និទ្ធបំផុតជាមួយនឹងសហរដ្ឋអាមេរិកដើម្បីទទួលព័ត៌មានដើម្បីសុំការផ្ដល់ជាមតិយោបល់និងយុទ្ធសាស្ត្រផ្សេងផ្សេងអញ្ចឹងព័ត៌មានដែលធ្លាក់ខាងក្រោយបន្ទាប់ពីលោករដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងការបរទេសអ៊ីស្រាអែលជួបលោក Lostin មកគឺឃើញថាការប្រជុំហ្នឹងគឺអ៊ីរ៉ង់អ៊ីស្រាអែលហ្នឹងគឺមិនទាន់បានឆ្លើយតបទៅនឹងការបាញ់ប្រហាររបស់ប្រទេសអ៊ីរ៉ង់ទេអញ្ចឹងគឺគេຕົកពេលវេលាហើយគេនឹងធ្វើការកំណត់គោលដៅកំណត់ការដាក់ទណ្ឌកម្មនិងការឆ្លើយតបនៅពេលក្រោយក៏ប៉ុន្តែអ្វីដែលជាចំណុចសំខាន់ដែលយើងទើបតែទទួលបានព័ត៌មានថ្មីថ្មីនេះគឺថាយុទ្ធសាស្ត្ររបស់អ៊ីស្រាអែលហ្នឹងគឺធ្វើយ៉ាងណាកាលមុនគឺមានការសុំស្នើសុំពីអន្តរជាតិសុំឲ្យមានការឈប់បាញ់ពីអង្គការសហប្រជាជាតិផ្សេងផ្សេងហ្នឹងហើយនឹងការស្នើសុំពី G7 ប្រទេស G7 ដែលទៅប្រជុំថ្មីថ្មីនេះមកហ្នឹងសុំឲ្យអ៊ីស្រាអែលដកបទឈប់បាញ់និងបញ្ឈប់ការបាញ់ទម្លាក់ប្របែកផ្សេងផ្សេងហ្នឹងក៏ប៉ុន្តែបន្ទាប់ពីព្រឹត្តិការណ៍បាញ់ស្រោចរបស់អ៊ីរ៉ង់ហ្នឹងធ្វើឲ្យអ៊ីស្រាអែលហ្នឹងឥឡូវហ្នឹងគឺពង្រឹងនៅការវាយប្រហារនឹងឡើងវិញអាហ្នឹងគឺជាបញ្ហានៃការមុនយើងថាចូលដើមដោយហាម៉ាស់ឥឡូវហ្នឹងអ៊ីរ៉ង់ធ្វើប្រតិការនឹងការឡើងធ្វើឲ្យអ៊ីស្រាអែលហ្នឹងបន្តការវាយប្រហារធ្វើការកម្ចាត់ឫសគល់ពួកហាម៉ាស់ហ្នឹងកាន់តែធ្ងន់ធ្ងរទៅថ្ងៃមុខទៀតហើយតែកតនឹងការឆ្លើយតបដែលផ្ទាល់ទៅប្រទេសអ៊ីរ៉ង់ហ្នឹងគឺយុទ្ធសាស្ត្រគេនឹងដាក់ជាគោលការណ៍ចំណុចនៅពេលវេលានៅពេលក្រោយទៀតអាហ្នឹងគឺប្រហែលជាអាចសេណារីយ៉ូហ្នឹងនឹងអាចគេនឹងធ្វើតាមការគូសវាសរបស់សហរដ្ឋអាមេរិកនេះបើតាមបើយោងតាមព័ត៌មានដែលគេប្រជុំគ្នាដែលគេផ្ដល់មកក្នុងការផ្សព្វផ្សាយរបស់សារព័ត៌មានល្បីៗបាទហើយព្រឹត្តិការណ៍ដែលសំខាន់មួយទៀតគឺបញ្ហាសម្បត្តិឥណ្ឌូ-ប៉ាស៊ីហ្វិកដែលគេហៅពេលសម័យថ្មីនេះថាសម្បត្តិចិនខាងត្បូងហ្នឹងគឺបន្ទាប់ពីហ្វីលីពីនដែលគេបន្ទាប់ពីចិនប្រើទយោបង្គំទឹកបាញ់ទៅលើនាវាល្បាតរបស់ហ្វីលីពីនដែលរំលោភទៅលើអធិបតេយ្យភាពរបស់ហ្វីលីពីនអញ្ចឹងក៏ពេលនេះមានវត្តមានអាមេរិកហើយធ្វើការរួមគ្នាជាមួយនឹងទ័ពហ្វីលីពីនជាមួយនឹងជប៉ុនជប៉ុនលូកដៃចូលយ៉ាងជ្រៅហើយថាធ្វើការធ្វើសមយុទ្ធផងក៏ដូចជាពង្រឹងសមត្ថភាពយោធាប្រទេសទាំង3ហ្នឹងជាលក្ខណៈប្រវត្តិសាស្ត្ររយៈពេលយូរវែងអញ្ចឹងក៏ធ្វើឲ្យចិនហ្នឹងនៅមិនសុខមិនសាបដែរឆេះដុំអញ្ចឹងអាចអុចអាលទៅទទួលព័ត៌មានពីតេហេរ៉ង់ទៅស៊ើបការទទួលព័ត៌មានបានក៏ប្រើយុទ្ធសាស្ត្រធ្វើជុះធ្វើភ្លៀងនៅក្នុងសមុទ្រចិនកណ្ដាលនេះក៏ដូចជាធ្វើការដកដានទៅលើប្រទេសហ្វីលីពីនក៏ដូចជាកោះតៃវ៉ាន់ផងដែរបាទនេះទាក់ទងទៅនឹងបញ្ហាព្រឹត្តិការណ៍
nâu cao bật tế đại dân của nà, à, xoay dồn phong tài và ở nghĩa mà chỗ khả nông và nhà hà nó khả nông sống công mà dưỡng nó cứ khơi ra đọc tầm nọt ra nó cứ mà miền lẽ cả nạ à, bài phèn đề à, đọc ra ai à, bị chia bỏ rọt rộp tự tù dụt phô bàn tế ai sẵn kran chứ nằm mấy nế khơi dưỡng khơi à, miền ca sạp bài ví dụ của chôn phía trả ơn đề tự tù lọc phô thay đà đế ạc miền sạc sàng tế cứ ra cả bánh tức và cả liệp mà sau lục loan và co hà nội phi là quạt và thôi chết đỏ thuấn thua bằng phật và hay dương mưa khơi nhà miền ca che đá che nâu còi pè khi thấy chạp che chân sông bằng ôn bằng vật khai nick khai cái nào cũng là hay dương thưa tầm nào vật cả chữ mưa head stroke và lo cầm đau kháng cứ thưa ở dương miền bắc nhà bằng ôn và ai à vậy đây là cái phong tài tu ca chấp ở đó cứ nó còn sọc máy cứ cái khơi nhà ca chụp liền ở bờ trong cua sa ta khâu hôn ai cái dùng một điệp thiệp chỉ mỗi đằng ca châu à ruộng ròng cầm sang chỉ mỗi vòng ô nè nấu cà phê ở bờ nè đặt non cái nặng bạc à bạch chang cứ lột cái chân xăm đằng xí đây chỉ ít sợ cho nó bỏ dở còn tại phía tôi kia nó cứ vì đặt ngay để sao tại khơi sọc phía lô bên sông xí miền lệ cả nè rừng băng và rừng băng hai chừng này anh ấy dụ rằng mình thấy cần tổ bỏ dưỡng nó cứ mới trong miền lệ cả nè đôi chìa và đạp và đuộc mình tên chẳng dường mơ thà phía vẹn bỏ qua cứ mới trong định dạp dạp một trọng thà cái cục kia cái cất tha lô ấy hôn sai nắng về miền trọp chỉ nẹt miên chỉ nẹt và cả củ châu chay chỉ sắt châu chay ấy chẳng chỉ sắm đắt châu chay ấy chẳng đâu là cặp bàn tay nên việc khóc khóc nó còn ông cả cất rứa con nẹt sắc xa và thò bẹp và cột sát này cứ cái cất xế nhom pì cả bạn bạn cả miền cả phơi bánh hà chẳng ăn năng sạch đầy sóc được cả chục cây nó cứ miền phía sền khi này vì cả dầu khơi nhiều quá thoát chân chủ tàu thoát chân cứ phía chân đại cho pro world ra này hay và chẳng à xong lúc ô nẹp trái cái tên người ta chặt cả chỗ rong là bỏ lộ phân sai mình tích đồng bày chẳng tế trong còn chẳng còn xong còn mình tích làm vì bánh hà chất tinh tư nâng tự nhiên bật bỏ như là bạn đặt một hơi nít cư chất tinh tư nâng quan hà hà ta thiệp chốt chay đưa có chốt chay bật cọt bỏ bộ cổ tư tư nâng cư miền mù lực hàn ở vầy khá và ngay nít cư dự xong lợi dô vì chồng nói xong khăn phí đè thâu lợi dô ngột chạy chạy về nhẹ chẳng việc không ai chẳng o việc vậy đại dương ban lư chẳng o khi nén bây giờ snap tàu bóng ổn chẳng ban phẩm bá tha chẳng ban kề bậc cái bỏ sai kề bậc cái cả lịch cái cầu chẳng o trả năng tụng bây giờ chắp bắp miên hơi chay hơi cả lâu lâu nó còn miên nẹt và vô bỏ sai khó thật tưng thật tê nhưng tam thì tầm nâng chất người ta bất cứ đề mà nói đề là o nó xong bây giờ ớt miền bạp nó có khi mình hiện của Phật khó nó bà mà chạy dạy thô bò đưa cả quân là thô đề là mà nói của thôi thì công tác bởi sân chia sầm rạp chân kia là sập bà ra huynh cứ ai còn Phật ông phơ ạc cọ đòi nghe nghe sưu vô thơ phơ ban những nghe bất cứ bây giờ miền chấp bắp hết cả nâu tới phơi đồng lúa miền chấp bắp đây chẳng có bằng ổn nên nó chia cả ta sầm khăn đây dương cua cọt sầm coi từ lừa bịa này mùi mùi được bọc mai thế ở đây được trong trăng lừa lan được bên nó cứ trong trăng sầm đau từ lừa ông pi xếp chục chi bật bọc cọt nó cứ trong bỏ sai nó cái nông này này ở pi muối chia bằng nhát muối chia bạc là mạng chia bạc là mạng và cứ muối cứ phải giáo lô cái dạng
bây giờ bằng mình dương sầm anh tu tu thọ mà đa nó hay ngồi chết cứ bây giờ đò bầu vo đò rồi xa đò đông đám cứ bây giờ nhập trong lô quật ra còn mình ta trong đây nít cho mình men là sầm đau thật ca bộ sai nổi off the lung the lia ấy ở ban bọc bài nàng nga tê của ca do đăng bây giờ nó cứ quy miên cầm rạch tích tuổi bằng phật còn mình ta ở quay đè dương chẳng bỏ sai ở khơi bì phiệp xem khnề bị phiệp tươi khnề hay nâng ở yol ban chia bảy giỏi đó nè à châu rùm tiệt sơn na nè tam đan chẳng học nâng và bây chia bảy giỏi chẳng học khnề và đâm bây chia bảy giỏi chẳng học khnề đôi ở lô đằng sa phơi thà bị thạch châu chay bất bạc cát nâng bây dương lư đà bịa chay chấm nè bây dương châu chay chấm nè bây dương bất bạc cát cứ phải chay chấm nè nâng cứ những cái thà nâng bây chia rương mùi đó là o bờ xa để mình ước lộ mình ước xâm anh tu tâu và thật chuẩn tu tâu trong bàn trong tự tuôn bàn và xâm bài rì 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 o rì thật ảo và đã tạm phên ca tạm ca sắc xa xem xe đã tạm chút sắc xem xe để thật tự tuôn bàn nâng ca bật bật chăm ngay đó bật bật tu tâu và công ta ở vậy để xâm khán cư trong trong lược vô phí chây chùm nè để bật xâm mạng xâm phút lộ bàn lục bàn bắt đầu lục bàn trả bạc cọc phạt từ đầu thì khó rồi bạc ông và chân bạc ông trả phép chia phía xa chia kia tha chia bật lây nằm bây ơi bật thật chân tư tư nâng rứ mùi có thì khó để chia côn rồi bạc ông nâng ngăn xoay nhuận bạc ông bố là mấy bạc lục nâng cứ bọn trả thà ấy vô sa hạ sáng sa hạ xê nẹ vô sa hạ sáng sa hạ xê nẹ sang kiềm mế mê nụ xế chị nê bằng ê canh chắc ê canh chắc chây và mặt tà nắng chây và mặt tà nắng sợ quê sang kiềm mẹ sang kiếm mẹ chất tự mò sang kiếm mẹ chất tự mò lâu cái nhóm nâng bà cặp pi đầm bay ao cặp ao thang khóc ở chân tàu hay tập bom phun mới này cặp pi này cứ bật bật đại ca bom phun bật đại ca cứ lo nè cặp pi nhá cứ đọ sang màu pi bị chung sập hồ lọ bay hay đọ sang là trong ấp phong phong nghe vô bỏ sai về vô tới bàn chập bạc lo đọc sang thì trái bày đọc bố sư phô thường ớt đọc sang thì trái bày đọc trái bày đọc đọc sang thì vì sắp tầm mẹ đọc sang mà vì mất tầm mẹ chẳng tê sư phô phía trang thật xê đau bột tà vạch chân nạ cho con bột tà vạch chân nạ nâng chìa đọc sang thì sắp đầy bọc bệnh ả rà hòn xê xê đầy lộ bàn trạc đăng nâu thua chọn thua rư gò lộ môn nông bệnh nước biển bà chấn lô trạch thai dòng mạch trong an mà đoàn tiết là vô sa hạ sáng sa hạ xê nè nhé sang kiềm mế sang kiềm mế mê nụ xế chị nề e cành chá chây và mặt tà nàng sạ quế sang kiềm mế cho tò mò bọ prai thầm mạch bọn phổ cứ ban này thả xôn bây bọc quân nè lơ nè lơ mà nút bàn rộp bọn nè xong bấy bậc quốc ai dục chê chùm nè lơ mà nút bàn rộp bọn nè khăn nông sẵn kiếm rộp bọn đòn chứ nè mà nút nè bàn đưa mà nút nóng rộp bọn nè lơ sẵn kiếm rộp bọn đòn lơ sẵn kiếm nông sầm mò rộp phùm nóng rộp bọn đòn nè có mình bà xá chiên ca chứ nè lơ luôn ánh tay mà nè lời nhé còn mình phải sai đấy nè bọn phụ ắt phải sai lời chia chia lời chôn ái cho mình nhận lời bậc cô chia chôn ái mua thay chia nhận chia sẵn kềm đó đó phải sai cứ ban đây thằng nhận nắng tự tua bán chi chấm nhận đó phải sai ban phải sai và có ông mình to mình tới chia thà ắt ta hạ về chị tăng xây dầu nè chính luôn anh và sao chứ chứ nhé hả vậy chẳng ạ chứ mua thật chứ nhé luôn anh miếng này thật chứ nhé kỳ lệch toàn hát đây
phơ chất ở sau mó đàm bấy chùm rẻ chất ở xa trâu phạm đại bát Vipassana rứ sát tập thán ta mô vã rộp bọc bệnh ở hẳn xa má xa một. Ok và nâng bọc ổn đăng hà lâu nhưng mà quên nhìn phương cả cặp xâm quả thà chây chùm nè chứ nè đè là hôn xanh của phương tệ phơ đặc nôm và tê nè đặc nôm và tê đè là phụ hôn mà nè tạc cô hôn của phương tệ phơ ta xua ta chây chùm nè nâng chây chùm nè bàn đò và xa đi chứ nè lơ luôn ai tớ kia chây chùm nè đó và xa chứ nè lơ luôn ai ta luôn ai nhưng nguyên ấy chia chia bật thông đè lưu thảo vô chứ nè chẳng hạn bằng hai bằng nào cái này để thầu xoay vô hoặc bạn đang chẳng bằng như thầu mình thầu chia bậc cô để vô múc bậc cô để làm nuốt bậc cô để ép ốp với ắt phải giàu chê trong tay ta rịp rộp trong tay ta để dây rịp quân tâu nghe dương tầng khăn ông tầng cao nâng tầng ốc nâng và nhìn thay dương thương bán ấy bên này dương xoay vô là cái dương thương bán cứ à ca dương vô anh chia bậc thông nó hơi ảnh năng ấy chia bằng hai phố huy à việc chưa rước vô đó tầm khăn đại dương thử sắc xa xoay vô kịp luôn ai dương cắt cắt nâu qua nhà hà đại cả là cắt kỳ lệ nâu có nông luôn nắng đại miên toàn là hà chỉ có thùng chắc bà nà kê thà chắc bè bị khổ đại bàn sắc xa hơi đại bàn riêng sôn chả ơn màu hơi rộp sắp cho nam hơi hết ấy bàn chỉ thử sắc quýnh chẳng chậm lái nghe vô cứ rét bản sầm đai ông pi ca chộp từng vẹn nấu tan là hà nương ai và cứ nó không luôn bao nhiêu nó về miền chào bằng một chào chào pram tam lùi dương nương về miền chào cái hào thà chào quanh chặt khăn đó nè về miền này chuyện đa nê chị đa chị móc hay nâng tu bộ khuôn bao nhiêu nâng cài bao nhiêu nâng để hào thập phát sạc vì lùi vì tam lùi nê chân khơi nhóc trong tàu hồ xa rô khmên rô lò chân tàu và ai đó là thật chị trong bàn lư ca cao thật xa mình chẳng lưu tới ca nền tìa ca sở lành thật xa bồ thật xa lực chương lực bồn trô bồn như tao dục dây phía xa xa mạnh và ok hay đó là anh ấy sẵn khai sẵn khai bác bọn ổn sẵn khai sẵn khai chịa năng trong ban tập vào ruột ở lưu sầm lên mình chọn lưu sầm lên cái đung cái đăng sầm lên ở rích quân sầm lên pra mình cua có bay năng cư chắc tôi cả chữ ca và căn tu anh có căn ngon mơ hả nít sạch đã anh ô hả nít chê anh thế nhé hả năng cư mau bị anh nhưng ta đây là ngọt bỏ rồi và cho chấm mơ ô ta có ô mình thấu ca tê soi s a thấu ca tê quay đây chỉ tí quạp chặt bọc luôn anh quay đây chỉ bọc anh còn là khơi khi đào màu nâng cam và co thơ ca hot thông khăn ảnh đi thông khăn cam và co thơ ca buồn trăm ngày hai nâng có tôi hỏi chia sẻ mình mới lơ mơ cao đánh chả sẻ hay chẳng tâu và nắng bây giờ mình có bắt chia sẻ bỏ dư đó là chuộc nẹ bánh chẳng nè lê chẳng tâu chẳng tâu có thông trân có ô bả hai trở xa thấu chất anh nhắn và đã thông trân đi tâu tục chủ mọc phong xây phong mơ lơ mơ cao mơ chẳng tâu lần về mình thấu bắt chia sẻ nè chẳng anh đang chỉ chào và phụ chào đa đang thấu ca từ chức ngành mình thấu ca em phê mình thấu ca prai phê mình thấu ca chu phê là wing phê xa phê ở chân tàu và to hạt chia sẻ mau bị anh
là hay cài và dân tộc ca đau chẹt về đau về off up về và rồi nghe về chẳng có chẳng sạch to chẳng o chúng ta ở quấy để dân chua bật tiền đến việc chia vị bạn này cầm để chia vị bạn để việc thầu chương chua bật tiền chẳng bàn cái ỏi lâu ỏi sạch xa phí lâu chặt bao nhiêu nắng cả cắt ai nhân chính ỏi ỏi chết miền mê ta ỏi chết ôpê khá chất phơ chất chia cẩn đa phơ ca tự tu vô và ca tự tu vô cầm ao việt tuột à chia sai nắng càng phê à bờ thà khát đau cũng bạch là u tê tàu rô chỗ mà lúc ô mua đã cả sai đã ấy tàu tự tu có ba tàu cầm bạch up cầm bạch luôn cầm bạch to hỏi đó luôn trên cứ dừng ra xa chất ở bàn sọc được luôn ai dừng cầm kịch anh phê dừng kịch nâng ca ắt chia sái cứ dừng hào thà chồ ruộng kê tàu đào cắt ao nhận đất tây tàu bộ hương nông viên mình men cả chùa bộ hồ tê nào việt tàu ắt chia sái tàu về nông thoát ở đâu cả ra mũi khả năng để cả lại mà tê à bây giờ nó chùa bảy hai giờ tàu đọt sài tàu dừng prà bảy nhá mà đọt sài tiếng prà lô và đào ở đọt sài bảy hai tàu ở nước prà bảy nhá miền prà đòi khăn xa nụ tê ai nó không khuôn như nó cứ lô sầm đau trở lư à thô đè là chỉ rước cô này ông bơ krol kriệt tặng ọc nắng đè chọn tàu chặt bọ bọ thói chôn nâng ai nó chọp chồng bẹ ai nó lịch lung vân luông nó không vọt đạn nắng cứ miền thô pram đây mình ai ở dương ở tờ rốt lâu chia mà hai cái sao ban để thua để chuộc chị ạ cái sao tam luôn và dương miền pram chẳng thật thua pram nâng cao là hơn hái phơi ơi mình nuôi dương nắng ắt tổ chặt lâu tổ chặt sang ngọc tổ pren để pien tổ cái lại dài dương ai rui chặt tập bàn thì và chỉ tu tấu bằng ôn đài dương miền chặt chào mình toàn ban ở rộm cứ là dương lưu thập ra để biến nó dương thôn và nó ngay dương miền cam tra dương chặt theo chào cái đau cái hai dương ở bên cái đây sọc tới đó là dương vô thì ắt thành đây này biến để biến bạc lo mình men chỉ riêng thoa mà đa rồi dương kết thấu thì biến slap này thì dương thường bán men tê nó ngay dương ở toàn miền thua cứ dương kết bà ắt từ tua vô thì thôn vía chi tam phật ở đây bờ lưu bệ này biến dương ạ nam mô tận địa tao biết năng cư chiệp biết đó ốc cha để bệ sama sam phật này dương bàn à phơi rằng đôi cha đôi sa ông lấy thật strongly commit commitment đó nè cha bàn phơi rằng ục khất sầm rập khuôn nó bảo ông sầm rong tại bàn sầm rách đó bệ này biến năng cư chiệp rương môi đó ốc cha đó phong nè hay bệ hà hòn ở đây bảo cô lực phong phu môi môi nó mình môn tập phơ ban nó môn tập ban sầm rạch nhưng cứ ốc cha cày lên na mà rồi còn chết môn tập phơ ban ấy đấy bè tập thác cốt lục môn tập phơ ban hai ban một phần riêng sát lục tự tiệt môn ban phần riêng na mình là cất nghe nghe vậy thu là hơi ấy bè này biến sâu bè này biến sập bạt anh chẳng tập bè này biến này năng ấy cứ sắp tới mất cha tới thẹn cái cả yểu khó năng cứ ba bậc cam quân quân ai phong admin sát chia cả là thừa ở ruộng nhà và hay miền thọ đâu không luôn cứ thọ để cái hào thà ni vừa nã thọ để đâu không chọn tập bè không cài sản đan chặt bỏ sạt lộ năng cứ mình ai ao tập mốc cứ miền pram năng cứ miền ai cả miền cam mà chăn tẹt năng ấy cái nhà cam mà chăn tẹt cứ cà tre cho ao trong cam mà ai miền là cái lẽ sạc cam miền là say ầm pram bánh mình nhá chào bánh cho khăn nhá tre cho ao trong ấy trong rùm sầm hoa này khăn ở ruộng phao tập bẹ và sầm lê nhá trong sạch tia rom nhá sầm lê và ruộng và sầm lê
và lâu càng phải chạy cái thế nhưng mà với nhà lâu kiếm xong phải chọc tới chăm ai quạt chạy xong mà này sầm lên cái nhé nè chỉ chịu cho mong cái đa tăng ông cứ dương sắp tới toàn là hai bên phục cấp nó không đang thua ở chặt dương tre tờ a và hay đó là phía ba tẹ phía ba nó cứ chọn ai cái ăn ra về này hành hào chẳng tàu rọp sầm bát xa thì là nạn năng bồng phlech bồng phla nhé nè xong bây giờ bọc quần mũi dân phương bọc quần mũi dân thà ô cũng nông công sao phải chẳng chẳng phía ba chẳng ai cái nữa đi vì này hành hào rọp sầm bát ấy cái dân tam chọn ạ khiết chẳng tàu kia nó mà chọp nè cứ hào thà áp phía chia phía ba tô à cứ chẳng này nên tìa chứ nên đi cứ bột chô rô mùi kia năng đừng đăng chia bạn cái này đang tam bồng phách bồng phang cái này đang nào là chập cái đạo cục tiền ạ giúp để thò phơi say kết đặc luôn ai trâu cái sản lang chiết mình ba này áo tàng kê như vậy ấy là bắt bò đặc luôn ai nhá à nắng chập làm phật tử cam cho mùi kia chập cái đạo cục tam sầm lấp cái bị cào xua nó say cái chuyện này ai kia nó chơi chuyện này say cái việc ăn trâu ấy to tại sao đó là thì bấy cứ ột thạch thay này mật hạ thay này mật hạ nên cứ cả chân lô chật ô ngồi nâng chân lô chật ô nâng cứ mẹn chế rương đây là ọ đê chả nâng có mình đo là cả mình đo là ai chìa cơ sal đây ọt miền bán ai chìa cơ sal thế và chân thầu ắt thâu chill ắt thâu ngồi ngộ ngộ thâu na ngộ ngộ ngồi nó cái này nhưng thâu phải chung thâu đê cho nó phải chung nó thử say đê cho nó năng thâu nó sẽ đập thua ngồi đê thâu à anh đang ngay đó là phương sở mát thị nó ngồi đê ơ sở mát thị ngồi đê đê lụa bát thâu mà ắt thâu múc đấy nó tưởng ngồi nhưng chẳng đó tăng sở tệ ở phù ở là o ở cái xa mình đã tàu riêng là ca nghe cái sầm khan chẳng ngọc nhưng bạn riêng cách cái ngôi ta đê nhàng à sao lại phê lấy thư ấy ạ phải giàu nhé có ạp phây ạp miên phây ạp miên sập tệ phong phải giặt ạp miên đăng khu nâng ảnh ảnh phải giặt ai khăn nè và ảnh ảnh khuất nạ thống khơi tối chứ tay khuất nạ thống cho mình đó là phòng chẳng rai đó là ca rô nâu đó là ca tự tuôn phòng phải giàu xem xe đó là thạch chạc và cạch chạc nâng cư ca đau cả hai chứ kia chẳng ảnh chất và tôi hạ chia sẻ khăn crowd của bài giảng này đó là trong khảo một chiếc thì phám cứ bị chạy cái cha này ai bị chạy cái cha nó cứ buồn rồi lời thằng đào mình chẳng ắt ắt chưa thằng ba bon con tô miến ắt chưa ba bon con tô miến ắt chưa thằng prea sama sam put tra đắng tra đắng ắt chưa thằng prea này biến nó cứ chỉ thò amata thò đây chỉ ti đỏ cay lên cà bạch thanh đỏ cay lên cà chè thanh đỏ cay lên để bệ hạ tha quật bàn sầm rạch thò hai bệ hạ đã hoàn bàn sầm rạch thò hai bệ hạ đã dập quật bàn sầm rạch thò thò hai ắt chưa ắt chưa ắt chưa tạo miên cam ắt chưa miên được bạc cam kê ắt chưa và Phật sa sơn a sa hai tây ban chỉ kê sọc chấm ran kê sờ bay mẹ hết ấy ban là dương phương năng dương ban sóc bát tây mạch cỏ quê tận niêm mấy đôi chỉ phù mía đôi chỉ thay ở đôi chỉ sóc khăm ai năng mạch ban chỉ căn phật sa sơn á ứng miên hết miên phải chạy vào quê nó bỏ ổn là nghe chẳng à dương là nghe ngày cái đó dương ai chỉ chơi cái chơi đó nó còn tay về pel và lấy dương clay cho chui dương ai chỉ chơi cái này ở đây còn là dương xoay vô là pì ở quậy để chia chậm nói sầm khăn sân nó không luôn dương sân ban dương ai từ rô flow trâu từ rô flow ngọc chặt bao dương khơi dương đào tới về châu kỳ trong cô đào bao dương thấy dương trong phật đồ kí được đăng ta bây giờ mưa hôn sai nắng mưa thì ăn chậm nói những miên đặc hay nguồn thì ốc rất tiệt và với ta bởi vậy thì cũng rất bằng nước thoa đá với ta về tàu chuyện sạch sạch ca mà chăn tẹo mò sạch kia ba kê mò vậy nhé hay đó là ngồi ngộ ngộ năng cứ lịch luôn tao năng đó là ca cùng nông công sắp ca kêu cọt đau cả hai chân năng sắp đạch
cầu cả hai ngon hôn sai này ấy vậy sao riêng chỉ xa thiên là nặng mong vì dương thọ mà đa mà nuốt phật thọ chân tu theo dương chỉ phật tân sanh sanh cái chân mình hiền phải chân cầm hang tê khai khăm hà kê mình ấy và tục được không chặt chân tu về ngôn tu là chân chỉ bịa sầm đây chân chỉ cai về ca chân chỉ cầm đất kết cùng tai lô sắc xa vì năng tiết xong bây giờ ca kết bao dương nữa và ca kết bao dương nó coi nhưng phải giặt tay và phố về miền hai miền phải chạy và chân lô tha chê tà na hắn thì khô ế cam hắn quẹt tè mị cứ chê tà na này hay cứ chê tùa cam mà nên bị khó tình lai chê tà na cứ chê tùa cam là dương kết ạc rõ chê nhạc rõ à chân bàn lô ạc kết là o nên sẽ tệ kết rương là o thư là o ngang hay nào khăn ông luôn bỏ dương nào khăn ông à và nhà hà to luôn được anh mà dương nắng cư dân thật phải giác ở dân ở school chẳng hạn bà dương ớt trê tà al ớt trê tà al là khăn ông toàn là hà nó khăn ông ca mang tê ở chân mê nó là ngay nắng khơi khơi kì dân miên khơi kì ban thà kì ớt cha tam bất đó là dương sắc xa xoay dô phi ở chê chùm nét bất bà có đây phép thật thà có lô còn đau yên tấu ban dương đang cho ba thà ô mà nư đi mà nư chào mà xin ta chỉ một con phiền ăn sập bỏ ta chụp chi sẽ cái anh còn ta chỉ sập phiền vẹn mũi còn là ca và phật tâu nó không phổ phụ áp bài gì mục đại bị bạc cam về khỏi ao này dương ấy thật lịch luôn thật xa ấy thật lương tầm ca ấy ắt to miên to thể sao chắc ắt thấu ca lương tầm ca ắt miên thấu ca lương tuổi ấy xa cho rùm ấy ắt miên to thể sao mà ấy nhạc là phật lịch luôn bây giờ ắt scroll luôn ai ắt scroll là tu anh ắt scroll bị thua khắc khắc tập phong ban đầu sáng ban lên chương cái từ châu rùm cho vui kề thằng luôn ấy phơi tả đường tưởng anh nhân đó phơi anh nhân hai đấy phơi ở tàu mốc khơi kề từ sáng nó à phụ pia là sao bờ hắn từ sáng phụ pia là sao bờ hắn từ lơ phụ năng lơ chào cho cứu là bao ổn lơ pia là sao bờ hắn lơ tầm cao cấp và sát ban thằng ở chắc luôn còn phụ còn nắng trên nét đấy cho chụp vẽ nông anh những khăng mềm tên quân mềm tên cho chụp vẽ nông cam nông tràn mềm tên cái nào rút phép ban môi phi vô bỏ họ là o chẳng đang bị bật bằng để thay vô sa sanh một bật bằng sa sanh bắt đầu bật bật cắt mềm chân nè nè mà bọn ông ra mà kia tha mới chết à ta là hạ khai giáo sao bật tục kháng trên nét tệ ta là hạ khai giáo sao bật tục kháng trên nét tệ nè ca ở tàu này ta là há rồi bên trên nấu tục chẳng buồn ở dưới trong phứ ở ban sóc à ban sóc cứ ở tục mà ở đằng cuốn sông bay thì phải chôn côn tập mua và ở cái ở huế cha tục cái ta chẳng ban say vì sa sanh mà mình ban ở ca nằng ca riêng ban ở ca nằng ca sanh nấu ban ở ca nằng à ha ban ở ca nằng ca lơ trầm cang ban ở ca nằng ca tập tu ban liệp sạc ra ban là bay là ba như thế sắp tới ứng khóc cho cô đặt cô đau ở trong bác thả bởi sân chìa và chun cô được mua ở bán xong cô nó phụng ở đáy bán lúc ra nên cô nó phải có đòi thua cứ tổ cả lấy để rui chạm tốc vật bạc con tổ riêng đá tổ riêng nó không thua và thả ca chỉ chăm chỉ vất cả sáu thầy riêng đá có phần tay mến trê trả áo mình mến lịch lung vì ạ ca đều bẩm ra được toàn là hai bác luôn ai nhận tê còn đang ngay đây chỉ ba nhà hàng ta là hiện chế đang tấu ban là bay tấu ắt kết à luôn ai những cao bị đau tiếng tàu hồ sẽ cái đây sắp ở ruột chạ tộc tê và chun tao năng về sạc cả cam này thằng tàu năng đó là phơi khọt chạy cái tê ban tàu liên số tấu liên trăm thôi bạn ra chân tấu ắt qua bị thua bạn để bắt ớt miền bạc để vết nó không luôn có rí chùm ra là kháng bạc để giác hạ dục bạc để giác mô cùng ra toàn là hà nó không luôn ai nhắn cứ mê riêng nó bảo ồn bạc để giác năng cứ cả sạc xa năng xa cả sạc xa thì bật thô năng nóng bật bật xa xa năng chẳng đó là chê hiện tấu xe bà tê xa tấu là bay đoàn phê là bay hai chạp đàn xóm xóm tấu có mình ban ở huế cha tao cái na tao chỉ miền
ca bà phân cho coi tao tao miền bà hư hà chẳng coi tao tao ủng nuốt coi tao và tôi hạt chia sẻ này nè chết này nuôi cho này đi tha anh này đi mà anh này đi mình thấu chết cho nó ngay chụp anh hà đấy à bị thằng đâm tì mau à thấu đã cô đau và à thấu à đang gặp luôn anh chưa nè và buồn nó cứ tàu rô cả lái ở rô chạ tàu là bật bật cát cứ tàu riêng nhỏ riêng hái chè kết bị chà nát phứ ăn là vọt bạn để bạn riêng từ sau đấy vô mà ăn là vọt tiệt nè là bạn riêng hái ăn là vọt nắng bật bật cát ra chập đam khơi thò bật bật cát ra khơi thò bật bật cát bạn bạn tàu cho bạn lo gì tàu chỗ cháy bán chỗ đào bạn để vết cứ chặt lục thò này ngay để chặt lục thò hái men chặt lục thò hái vô mà uốn đấy nè bà con men chặt lục thò hái nưng vô đằng tràn vô mà uốn vô mà đi cứ phía tràn cứ sung ngạt mà chắc bạn men prehara hâm nó không sọc mai lục trạch đằng lục men tràn chả ra giờ bọc quần chả ra giờ xong cứ miên ai tràn hái thì dương ngọt đắng tao đã tam xoay vô lẹ na đem bán bố chia chả nè mẹ nè đem bán trạch đăng nè bán chia ra giờ quân phật phật cắt có lịch dùng phía tràn tao có lịch dùng khơi chả lập bay cho chăm ấy tràn tràn tao tại mẹ nè bảo ôn hồ khơi hồ khơi nè chia ra giờ quân phật phật cắt nè trạch đăng phật phật cắt tại cảm thấy là thoa tụ bay gặp hẳn ná cái nào ta chỉ thoa nào ta chia rừng đó là o mình tập bọc tê bọc cổ xây tê nhá và tại nét đây là bạn đã bắt bật bọc cót ở đây là bọc cổ cứ phía tràn ở đây là xong ấy cứ ắt bọc cổ hai chim nghề bàn đạp phòng nghề bàn lư phòng chẳng ấy à nó ngay cứ chụp chạy bật bọc cót và à lâu xong nè bật chạy cái thời gian mà tình nế chui chặt mơ clip bỏ con sàn rong thế mới ai vẫn đang thua cả cặp sầm co và đang về trong màu thì chạy bóng bóng sầm chơi mà ໃນຄລິບວິດີໂອຂອງກອດອໍຮອມນັ້ນຍັງເບື່ອຈະດັດອັດຈະສາຍຂອງກອດມາບ່ອນຄົນຖ້າສູ່ຖ້າຕາບຸກຄົນນັ້ນມະນຸດນັ້ນມີມີອໄວແດກູ້ກອດສົມກອດເລີຍບາສອບເປລໄດ້ປະເທດຈິດຍືງກົມຕະຈູບການກໍາລຽມກໍາໄຫງປີບໍລະເທດສະຫຼຽນປຽນ chẳng chân chẳng yuan chẳng thai thấy nhé hay thong na tao đại thập Phật chặt đa định tâm năng ngàn chặt vì ăn miên khơi vì ăn miên khơi chậm nói nhàng hái quạt buột thật chi chậm nẹt bọc quạt nắng
quật tự tuột bàn chụp chơi quật tự tuột bàn chơi chậm nè nông cầm cù sa nông cá đắc nom ấy xem xem nhá chắc nhom còn là chọn cặp sủng quạt thà à vậy để quật miên bao ngày nấy cứ còn tại chia rụp hiệp mũi để khu ở phơi mờ ảo và nấy sầm nhạt nhạt để vô thoa bật bật cát quạt cứ chìm mình nuốt để cro chừng kề bằng ảo nâng cái sọc máy cứ quạt cro chừng kề bộ quạt đặc nòm kề thùng chừng tấu quạt phlon nằm hạt bàn chừng tấu bàn thì cà phlon đấy quạt miền bàn màu pì sạch đây là o bọc quạt cà còm tro bọc bị chia bọt cà cờ rộp cho bà bè na chắc như mưa quạt vô anh chia bọt thùng ấy nè hay chắc cà na vô anh chia bọt thùng ấy cứ về bị chia cái này cho mũi nâng và Phật Sa Sana hay về bị chia cái này cho mũi nâng bị thò hay mà lâu quạt ắt ắt miền ấy quạt cờ mày pê là dương dễ thật tro sập bát quạt miên quạt thà quạt miên chán lâu xua ai đào được quần mới thà và miền tràn cho hết ấy ban chi ao mình trai tập phong đầy riết hai mình trai nước ban lôi nhưng mà vô mà ấy trong cửa xà còn preacher cẩn trần rai thông thiên thom mà chết cẩn trần cho bôn để thống bôn để phứ sầm hấp chuối mà nu tụ tấu và giỏi ruộng nó bôn thùng rồi bớt lâu sầm này nhỉ bôn để thùng ai cho đó là con bằng plan à chấm nói block đà lắm à năng mày chờ vì mình bồn thùng mà nó bác có thùng đà nè ai chào thằng cái này nè bao ôn cái thằng cái này nè để thằng cọt miên vì ọt miên không miên là mấy mình nuôi để miên cứ lên trầu cài vì thằng miên nó cứ lên trầu cài ọt lên khoa khát mình nói còn là lên khoa khát nó thằng miên à lên khoa khát chấm khoa khát nó mà nó chân plan như cũ chụp chơi ai ọt đọt dài cái phong năng ở vô lôi cho kê xong xoay kia xoay cả bắt bằng bọc kê xoay khôi khát bọc kê phó năng khúc cả lại năng miên mày cháu miên mày cháu sợ bài mày cháu bà chìa phô rốt gặp phong tái chụp phép bằng nôn thần nê kia vòn có thì em liên nè chiên ai làng phép bọn liên này chiên phép bọn liên này nguồn mình tên này ắt đo chui đo sẻ phải không? Đó thay bạn ắt chui đo sẻ thâu bây giờ ca song ca prạ bây giờ thâu ắt song thâu tự tu loi khang thà bạn xem nhưng chui sầm ra bật tốc ca luôn đâu bây giờ prát ai sẽ tự cách đá ắt phẳng ắt phẳng chân lôi mía thằng anh đang vô tay nào tớ sa đà rong chạm lật mía cầm hôn lật mía ai xem xem nhá bả ai bút cái anh ấy chẳng ăn nắng sạch đặc kê nắng đau ta cả nạ phạm và trang ngọp ở ấy nà miền nà luôn ấy cro cro cho thằng bên tên hố ta à lớn tí chết ở thằng cho lo thằng hàm tiết cô ấy ở sầm đá cho con cái nhé cái thị cái trẻ à lo ai miền sao ấy thế sao ta cam pia pinh thằng luôn pinh thằng cầm cua xa nắng bà to con tập bà to vùng vùng tập cô lắm cứ đặt tôi tập tua ao thọ bắt tập tua mà nẹt môi đó tập tua ba bà cam cha bà phun hôn mà nay tao đằng lọp yên sốt đằng thò đằng a lọp chồi pasana chồi ấy chẳng tao ta tao không bán thế tao phải đây đừng bán thế phụ âu mà đâu đặt à cầm bia mình chụp rèn nhưng mà quân ngô về tàu tàng cầm cua sa tàng phải chia chia tàng mu lên tàng tàu cua sa nã nè alo mơ mơ chả đặt cứ lệ hêm là ham mơ tàu lệ hêm là ham mơ tàu ăn mền chuyện nè chỉ một cô đài là châu chay chỉ một cô đài miền chay chấm này hải na bao hốn và ăn mền về ăn mền nó còn thò nó về mơ ăn khởi bình tận ở bộ bình tận đời cầm phía sau ta bạc sau ta cầm phía sau ta rừng cao cả hai năng cuốn thế ở chế chụp nè tận ở nắng đèo quạt thơ ban đèo quạt phần khmai
phần sầm lên khăm ai phần chăn tiệc khăm ai phần trộm sập bát khăm ai nữa vía mình mấy chia chia chấm nhé đại thật thế đại là được chia chào cho phần cái ba nữa để xin trộm năng chẳng có bao vốn cửa trộm cả đau cả hai nữa mẹ đây là o chia để cho cô ơi dừng cao thật xa nữa nó nó không thoát khó chắc bằng dây vì không lâu ai lô cây dạ với a chê chùm nè thằng o nó có vẻ ọt nâu thật thê dư hùng quen bán ra phổ vẻ ọt bà cọp ta đôi chấp bạp vẻ ọt trăm trâu thật tam chấp bạp đây chỉ cầm nót đây chỉ ca thật tuôn school chìa ruông ca prôn priêng chìa ruông ca thật tuôn dục chìa ruông vẻ ọt miến vẻ ọt miến là quan nhà nắng ở đây nhưng mới khơi thật a chê chùm nè vẻ mến chê chùm nè bọc bọc quạt bật bọc quạt bọc quạt bật bọc quạt vì ớt ai vì ớt ai cho tôi vào bản chẳng hạn dân mưa lẹ cả nạ mê đặc nói mà bọc ôn sầm khăn á để nó không phải giáo lô cái dạng bao dương đi nó không phải giáo dương cái hai thật phải giáo chìa bản nhạc đi chìa ảnh na chạy đi cứ thấu miên ấy kế cứ thấu kết phải giáo chết chìa thông phải giáo rùm chìa thông chẳng bằng dương tiên tiên nhá ngài anh nhẹ phải chăng mỗi chân phải đại ca chân cầm xa nắng để chân phải đại ca cứ chân cầm xa ai mến chia sập phía bỏ ra bất bỏ cát chia sập phía bỏ ra khai khai ai bỏ cô là nâng mình ai tâu đắc nôm bà tê đắc nôm krom đắc nôm kê ở chốc chây ai miên bị bó lập phía miên kết xa nụ phía miên ở thức bà tay và phía chết bán đi ọt việc khóc cho bạc việc khóc thò việc khóc thò thò ọt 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 miên ọt miên khơi cho lâu nâng phòng và khóc cà phật ấy chứ ngọn ngay nó à quay đặt phong cao lá nó cứ rương phần đất khai khai chẳng ạ bây giờ priệp thiếp tới cho môi thó cứ khơi khai khai chẳng ạ sát ca có họ bọc ra bọc vào cháu rồi hô tu tâu chẳng ạ nó mơ khâm nhân cà phật ấy cô cà phơ nó với mẹn với thấu khóc thó ấy nè nhưng ta ơi đặt nôm ấy sẽ bây giờ ta tay chẳng cháu thôi chứ vì rẽ bỏ ra chứ sầm đạch phật tập phía chứ say chứ say chứ đạch phèn đây ấy đạch phèn đây ná bò luôn anh khlẹ cả khlạ không biên lẹ cả nạ phật bạc con viên bà nhà phật bạc con không biên cun là sống bát phật bạc con cun là thô phật bạc con đang bay đó sẽ ai bà nhà ha và thế chết sống bấy chạc luôn ai nhắn bố khăn ông cô lúc mà miên bay vì miên chê tà ná nó chê tà ná đấy thằng thua ơi là o cai và cam bay vì chay cam buôn mà nô cam bay vì chay cam buôn à cai và cam bay ông thọ đập năng để dân thọ bị đất mưa từng vơ sầm đây sầm đau cùng đất chết kết smart strong cho môi và tê chết đã ăn nên put bớt mấy bà con miền đang ở trả lương à cỡ năng hay tự dưng tôi nói cái này cái ta ô tôi lực tôi chưa sắm đặt cái máy cao và anh ấy bạn à anh ấy chết thiệt mùi anh cứ tập giáo chết thông nào cứ tập giáo rôm thông nào và ăn miên anh cái nào ăn miên đấy ai bọc con thật đặc nom sọc vào chẳng may là cái việc phát ứng khuôn ai phải không chẳng hạn mấy đặc nom mà sầm khán à chẳng hạn bạn dân khơi Israel chôn sầm khán khán đôi giờ lô và thiên sao mà gì nắng hai anh bạn chỉ lập bấy thầu ấy đăng đặt thiết bất này ca là bay nó cứ miên chậm nói miên thiết bao web xăm thì mỗi cứ kết phải giáo chiết thiệt thông hãy cột khla hang nè hiền phơ hiền tha thì muôn mau cơ nhé đặt nô mà nước thơ pa ta cam tiêm tia sất sợ rây phiếp cam mà co hiền tiêm tia ở bờ ạ à, nó quát ạ à, đánh nó cẩn nạ cảm mặc cả công bạc xa thom mà nôi nhọ đây chỉ chấm nốt cần lư để ai đọc sẽ phải tê chết ban để ai bỏ sai chấm bạc ban tầm khăn đó bom ổn tầm khăn à để cho ban chưa phải giao cho là ngay nữa nghe họ ngay thầu vô à ở ban nhà hàng đang mọc ra rồi giờ thưa ban phải cam đó nghe xong chấm bạc với ăn ao gì ấy đó về nom kia với phẩm mui phẩm bơ đó nhé yêu máu hay bị bỏ sai chấm bạc à lâu nè cho room thứ ba tạ cam phép tôi về vinh
Ta bỏ chong bỏ sẽ chấp bắp cứ khó hỏi. Ta ca na bỏ sẽ chấp bắp khó hỏi. À bỏ môi phần phân đọc nè. Nó khá ba ta công cái nâu ấy. Ai sẽ la cái đó ngay. Rồi ngày môn ở khơi nhà. Cái nạp bạc cầm lăng chết. Sao xong sư phạt ta cầm. Rồi ai ở hơi về một bỏ sẽ chấp bắp. Tốt nghe cháu phân phép ta. Này bỏ sẽ chấp bắp cứ ớt bán đấy cứ khó. Này công phong tay phá. Cái hào thả ổng nai. Cái nông ca bổng phiên sức. Bên trên mặt tệ. Sư phạt ta cầm. À hằng xa sao cho bác ơi, ạc tựa yêu bán đi. Còn mà bỏ sao cho bác. Nghĩa để bỏ sao cho bác bán cứ miên tại công phát xa. Thôi mà nơi đây lộ bà thiên xa một xí nữa. Tiêm tia rồi hôn đào liệu cúp góp bay. Buôn góp xong lắp mà nữ. Bà môi chân đọc nhẹ chiêng. Chả nhiên đọc bà môi nhẹ phong. Đấy nó buôn rộp chiêng mà rồi nhẹ năng. À năng ở với cho bác cái này năng. À chấm nói nhằng. Môi khơi nhạc. Ca rộng lộ bà phiên năng không. Chẳng mạnh thà hướng héo chó này dây bầm ớt mà giúp tư phí lưu bằng nâu ta hướng ở ta đây nóng tay dưng chăng bằng hai phí chẳng nói chẳng lưu chẳng nói chô chi khăn ông côn là sầm bát khăn ông côn là và giao côn là thô rồi bọc mê đặc nòm năng về thấu miên ấy đây chìa chẳng nói chẳng lưu chẳng nói chẳng khăn thà miên ấy cái nhất quát phơ chẳng mạnh quát là bay quát lê hạ bong trô trông men. Ba là bay khán cứ đòi xa ta tam cốt có là bay đè. Bay ta tam cốt có là bay đè. Ta kia cốt ta cho rôm cho môi cốt cho rôm cho rên cho môi cốt. Ta conflict vô cùng rô vì cốt là cốt phương ấy. Cốt kết ấy cốt chong ban ấy. Bà xong răng xin thì dùng bất bà cốt cứ kết phải giói chết chết thông phải giói phải chia bó rốt chết thông. Hay mơ mà nó phải giói chết phải giói bó rốt chết thông cứ sao lẹt bọn ai nha ơi. Ở trước mắt cả lấy nhanh. Mên xong rồi xin thì vô mấy. Cổ rút. Chỉ là đa tám á. Chỉ là vô mục vô mốt hay. Ất. Cổ rút xong mà đây cốt. Ất vô lùi cốt. Ất vô lùi bật tế chết. Trên mọi anh. À nâng. Mên ấy. Mên xong xì. Để vô bật bật cốt. Mên xong lãnh xong xì bật bật cốt. À. Nâng á. Phiếp là bay bật cốt. Cứ miên là cả lấy nhanh. Cốt là thua bật cốt năng hai. Thế nhé. Ấn nâng á. Cháu ca chạm bạch. Ai ít ra chôn mà nè tiết nó còn khăn nóng cứ miên là cú rong chôn dần khớ nhé. Nhưng mà đàn cừu bà riêng na chê phải cháu pra phía á sá rô. Ây thế hay con miên phiếp khá la hán con. Miên ca lê hạ bong. Phua kết bà giói chết chết thông. Miên cả nạ phạm bà con là cầm bông ta tầm nà ca nè tao nàng. Ây xua chắc bác cái lấy nâng bán chóm cô đào. Bán việc thư ca phạm đô bán. Miên nè khá tao thảo thao lăng pa ấy nàng thảo ok sả lanh chết tại anh. Ok sẽ lãnh chết. Nâng ai chọc đăng cô đau. Còn mọi thà. Dư ở đăng cô đau. Phạc đô mấy chứ là tam chất bao dương. Còn bao ở nước con trô. Thà miên mà nước con trô đôi phụ. Ý sẽ chân xong khăn phi nhạc nắng. Mình đang thâu chờ xây. Thâu chờ anh thế đó. Nên là kết bà giói chết. Chờ thông mà thơ. Đó mấy phạc đô xay này ná. Nằm xuống thật đăng con hồn xay. Xong dục bò. Vì hồn xay. Con trô hồn xay. Cô xa hồn xay. Anh đang có vừa mạch, anh đang vừa mạch. Bật thai vừa mạnh hiền tế, cộng như lệch cho đàn phê. Cộng phơ, vừa ớt bà giao tế. Thì nôm kia vô à, chẳng qua treo tu tầm mục chứ. Nhưng nôm nó phung ta treo tầm mục, nằm bây ca phạc đô tục chào. À. Ây là dương thưa có cô đáo dương vô à, chẳng qua nó tầm quay chào. Anh ta vừa mình khóc thế, quay chào nó. Vừa dương treo, dương tục luôn tục ấy, nằm bây. Dương phải chăng chẳng mươi chào chú năng. Chúng ta xua ban phải giao chứ. Vì em ban phải giao chứ. Ai về hàn này phải chọn chìm phong. À bởi cái treo treo thì ngọt nha tâu. Bà vô chẳng qua đó chẳng qua một quay cho đi. Hay thả anh nhận sẵn hai chiếc đây. Chê hôn xe anh đây. Kết ta thả thấu đây. À ứng chê nó coi làm sao mình phải giao của mà đây. Cô ca cả lưu để tao thơ. Vì dân kết. Xoay dốt thì luôn ai nhận bàn chán. Tao cho xua mấy tao dập cho mấy. Hai miền cầm lăng ruông chìa bật thông. Mình đã tăng trọng dưới thà là o hái. Và tao ạch nhìn nhạc con trôi chán. Cầm ạch chốc chây đè. Chắc dưới mưa mưa lô của trên xăm. Thì thao mách bàn con. Miền cả con trôi chán. Còn thua trâu. Cứ dưới thà chô ruông thằng ạch nhìn xanh. Nằm bây phạc đô xanh bàn. Thưa ấy to tiết. Chắc nhầm chết là dây. Chóm ra đường nhạc vô bay. Chẳng bàn chốc chây. Chẳng thưa ấy là o. Xong rạch cô đau bao dưỡng.
À năng dương sao thì chô rùm năng ở khía cho mùi quả bà chàng phạc đồ sân. Trong tô hạt chia sài tăng cho mùi phụ ai không cái sân đây năng. Và chứng bọ xe ai tức. Trong ban cô ca này anh lõ hôm nay mình chô rùm bàn phạc đồ sân. Trong dụ lụ bệnh lụ mê hả bà bệnh mê hả ai nông bàn sầm mọt nông bàn phụ chròm năng. Chẳng mà ụt kề lụa cái chuyện nào na đăng hai đứa hai mà chô rùa mấy và bọc đạch ca bọc phân nà này thơ cái chèo bò rà tê nâng ngày khói nó cũng không sao đây cái bọc phạch một lai áp rùa chả ai nhưng bên bạc miền bộ tao chả ai nhưng tao chẳng mấy thay dô thua mấy cát bà lô gói đa bà lô cả đá sân bà lô ở chỗ chây sân tiền màu là ngay là hiền tha hiền phơ tao tao không ai chô rùm thằng ọc kênh tao. Lần đầu mình bay giảm nói bộ rùm cho cái này là vụt mục bay nó cứ không ai chụp chơi nào còn nóng nó cứ thôi bà này lươn bằng phật mà khang nè ở rùm rùm đó ngài nó khang sập con khang cả nạp bạc chung nâng nó khang một phây bay đà la nâng nó khang cầm lăng chiến nâng rùm rùm cái này tao sẽ là cầm lăng khlang khlang nó cầm lăng phất bạc cát rùm đầu con nắng thân đỏ sẽ bàn nghe bằng phật chẳng miền cà bò sen nào cà bò sen nào tàu cho bạ tàu và thang mê bạ cho mê bạ riêng riêng luôn à tại hàng bạ trang miền lục xem xăm xì dây nà chẳng chẳng ơi sự cà phật đâu nắng nhưng dẹp về quê nhưng ai chưa tập bán thì miền bán đôi chặt như thế à và thang lục xem xăm xì đặc nom cá à, bạ này và cái thang dấu bài là chẳng cho ơi bị chia phật thì bò sen nào đó có miền chia phật hiếp đây ai có tham bài tê năng bài tê spay ai miền tê miền bàn là chơi chấm nét ai xong bây giờ lưu ngay thích ôm khơi không ông là thay chala là mấy thao với cho ba lo mấy bây giờ mưa đã khơi bị ắt bây giờ mưa khơi nhá ha bánh hà chăng chăng dây tăng à bên nào bên này máu nhầm chập đam dây mùi cái này mùi lâu ông sầm an ấy tăng bị ti pon đập buồn bị pon đập phèm máu đấy à bánh hà năng chăng phơi nè vô bài chăng phơi nè chụp chơi là cà phạc đồ gầm dây chân tại gần tha như vừa ăn là bay cái mình sẽ đáp tại là giang hỏi nha còn dân ban là lâu nâng à các bạn chưa luôn sắp xa chân tôi còn mấy cái cầu về thủ trốn đây bạn vô lần ở kia khắc khắc tâu mình là chân là bay ấy bạn sẽ đáp tôi bạn nhẹ sẽ đáp nó còn miền tự giáo đáp tự giáo tới vô là chưa trâu ấy kịch trâu chưa trâu ấy tận thằng ấy mốc chân bạn tích bạn chọn cái đấy tầm mốc à nó dương ở chỗ ba chân chân và sờ lanh xong xí mẹ là ô sờ lanh như tàu vô chỗ này à ha còn hô tàu cụ có chỉ bay qua tàu đây tức ở con ngút tàu cũng ra đọc el mẹ anh ta sờ lanh đây cả rốt này tại vì mẹ ta à vậy để con chân ban một pin một non con nó à nắng ấy ban chia cái thà ca sờ lanh bật bật cát vô là bị quạt bật bật cát thà cầm chua khné thà cầm đó สมาชิกจะมาจากกาเกจิ้งกรมกรมធ្វើอันนั้นให้บรรทัดกรบเนาะถ้ากรมชลูกเนี่ยกรมไว้ประหาเนี่ยทางกําลังเจียดกรมไว้ประหาจะมวยเคลื่อนเตียนจะมวยเนี่ยเจียดเทพไตรเซ็งๆนายจะสดับเต้าอันนั้นละอ้อถ้าว่าอันนั้นไอ้เท่าไว้คณะปะเคลื่อนเตียนเต้ในขมายเนี่ยโตจ่ายจากอันนั้นเวียประบาสดาเนี่ยรวมครูทางอันนี้นั่งกรมใต้บรรทัดกรบนะ đã tập ra hôn sai hay tập hiệp viên mình xuống là tao tập lên ấy à còn đăng thanh mấy tam tập nào tao làm tha lô bạch thiên còn mình sợ bài chặt đấy mẹ tao giờ ngồi vô lấp đi bài nhà nâng mẹ còn tập quan trua chân có bạch chết tao tập câu nông sai tao bạch chết nâng tê đã côn mà quan à bỏ ôn vậy nè class tao đã class tao còn mình ấy của bạn đây bà chẳng được xa tay phê và lia đang vì đoàn màu cũng nọt hơi thì em kết thà này cứ chìa ca bỏ sai sở phê sâu lâu chú sẽ nằm mây phong hay thằng ngày này sẽ ngày bảo sập ở sân phong ngày sân phong ngày bảy ca phong chẳng có kết thà ca thà thị bài nâng cơ sở phê và lia nâng phong.